acá con José XD. Les traigo un tutorial de cómo hacer un avión en Minecraft P. Entonces comencemos. Tendrán que equipar bloque de limo, observador, dispensador, pistón, adhesivo, mechero, TNT y TNT. Entonces, y un bloque cualquiera. Yo elegiré madera de abeto. Entonces hagámoslos por acá, donde hayan tantos aldeanos. Ok, yo los voy a matar. Entonces por acá. Tendrán un bloque. Tendrán hartos bloques así. Y acá pondrán un bloque, 2, 3. Pondrán 1, 2, 1, 2, 1, 2. Entonces ya quitarían esto. Quitarían eso. Entonces cogeremos el observador, pondremos acá quedó mal, tiene que quedar así. Oh no ha caído la manzana. Pondrán esto así, uno acá así, otro acá así, y quitarán esto. Quitarán eso. Uno, dos, tres. Tendrán que hacer un tipo murito. Ay, no, tendrán que poner 1, 2, así. Tendrán que poner 4 y hacer un tipo murito. Ah, no. Tendrán que quitar, el dispensador. O no, ya iba a decir pistón. El dispensador y quitarán esto. Pondrán esto.
acá, esto acá. Esto acá. Y acá sí. Como ven, ya va viendo la forma. Estas son las alas. Entonces, estas son las alas. Como ven, ya cogió la forma. Entonces tendrán que hacer esto. Tendrán que poner un bloque acá, otro acá, otro acá. Entonces pondrán eso ahí. Y los dos observadores, un dispensador, los dos dispensadores pues, con la TNT, pura dinamita pura. Ya. Si escuchan una voz por ahí, esa es mi hermana que está en el computador. Eso no importa. Entonces pondrán más TNT en el dispensador. Ya la pondrán toda. Y ya. Y esto se activa de por aquí. Tendrán que quitar esto. Que se activa acá. Y ya va dejando su explosión pues. Y explotará todo eso. Entonces, por favor, like y suscríbanse.